ይህ የቅዱሳን ድምጽ ነው። በዚህ ፕሮግራም በተለያየ ምክንያት እምነታቸውን ወደ ክርስትና የቀየሩ በተለይም ከሙስሊም ቤተሰቦች የተገኙ ክርስቲያኖች ምስክርነት ይቀርባል። ከዚህ በተጨማሪም የሌሎች ክርስቲያኖች ያሳለፉት ህይወት ምን ይመስል እንደሆነ ኑሮ ከኢየሱስ ጋር ምን እንደሚመስል ታሪካቸውን ያለፉበትን ጎዳና እያቀረብን ለሌሎች ክርስቲያን ወንድሞቻችን ትምህርት ይሆን ዘንድ የምናቀርብላችሁ ይሆናል። እንዲሁም ክርስቲያናዊ የሆኑ መጻሕፍቶችን፣ የተለያዩ ጽሑፎችን፣ የተለያዩ መረጃዎችን ወደ እናንተ የማቀርብበት ቻናል ነው። ክርስቲያን ወንድሞቻችን ከዚህ ብዙ ትምህርት ያገኛሉ ብዬ አስባለሁ። ሌሎችም በተለይም ክርስትናን የማያውቁ ሌሎች ወገኖቻችንም እዚህ ፕሮግራም ከሚቀርቡ ምስክርነቶች ስለ እግዚአብሔር አዳኝነት፣ ስለ ኢየሱስ አዳኝነት የመረዳት እድል ስለሚያገኙ ሌሎቻችን ይህን ፕሮግራም ሼር በማድረግ ለወገኖች ሌሎችም ሰዎች እንዲደርስ እንድታደርጉልን እጠይቃለሁ። አሁን ለዛሬው ለመጀመሪያ ያህል ከኢራን የተገኘ አንድ የህይወት ምስክርነትን ወደ እናንተ እያቀርባለሁ። ይህ አክራሪ ኢራናዊ በተለይም በአክራሪነት ተሰልፎ እያገለገለ ያለ ምን አይነት ህይወት እንደነበረው ይነግረናል። ከዛ በኋላም ኢየሱስን ተዋውቆ ምን አይነት ህይወት እየኖረ እንደሆነም ህይወት ምስክርነቱን ዛሬ ያቀርብልናል። ስለዚህ የዚህን ሰውዬ የመጀመሪያ ታሪክ የማቀርብላችሁ ይሆናል። ቀጣይ ታሪኩን በክፍል 2 የማቀርበው ይሆናል። ዛሬው የመጀመሪያውን ክፍል እንደሚከተለው አቀርብላችኋለሁ። መረጃው የተገኘው ከእንግሊዝኛ ስለሆነ በተቻለኝ አቅም ወደ አማርኛ እየተረጎምኩ አቀርብላችኋለሁ። እንድትከታተሉ እጋብዛችኋለሁ። I was a person cried several times to Allah, I want to kill Christians. I want to kill Jews. I want to glorify your name. እንዳንድ ሰው እኔ በርካታ ነገሮችን ማድረግ ፈልግ ነበር። ክርስቲያኖችን ማጥፋት ፈልግ ነበር። እስራኤሎችን ማጥፋት ፈልግ ነበር። በዚህም አላህን ጠይቀው ነበር። You know, with my friends in the government in Iran, we planned a lot of things, evil things for Christian world, cruel things for Jewish world, deceiving plans for black world. ታውቃላችሁ እኔና ጓደኞቼ ኢራን ውስጥ ያለን ክርስቲያኖች ላይ በርካታ ነገሮችን ለማድረግ እናቀድ ነበር። እስራኤሎችንም ለማጥፋት እናቀድ ነበር። በዚህ ዓለም ጥቁር ደመና ለማዝነብ እንፈልግ ነበር። But by the grace of God I am here speaking for the glory of his name. ነገር ግን ከሱ ክብር የተነሳ ዛሬ ፊት ለፊታችሁ ቆሜ ለሱ ክብር እንድናገር እድል አግኝቻለሁ። Once trying to destroy the church, but now I'm trying to establish the church of God, strengthen it, and cherish my love toward all other nations, including Muslims and Jews. ከዚህ በፊት ቤተክርስቲያኖችን ለማጥፋት ነበር። አሁን ግን ቤተክርስቲያኖችን ለማጥፋት ሳይሆን ለመገንባት እየሰራሁ ነው። አሁን ግን ለሁሉም ለዚህ ዓለም ፍቅር እንዲኖረኝ ሆኗል። በተለይም ለሙስሊሞችም ለማለትም ለእስራኤሎችም ጭምር ማለት ነው። I come from the country Iran. I have got some photos to show you. የመጣሁት ከኢራን ነው። በዚህ መሰረት አንዳንድ ፎቶዎችን ላሳያችሁ ሞክራለሁ እያለ እያሳያቸው ነው። ቪዲዮ ላይ ፎቶዎችን እያሳየ ነው የሚገኘው። I was just going to come there. From this country, from the northern part of this country, from this section, was born in a nominal Islamic family. Many Muslims are nominal, and they do not know Islam, but simply they call themselves Muslim. እኔ የመጣሁበት ወደ ሰሜኑ ክፍል ነው። ከኢራን ሰሜኑ ክፍል ነው የሚለው። ከዛ አካባቢ ያሉ አብዛኞቹ ሙስሊሞች ሙስሊም ነን ይላሉ፣ ግን ስለ እስልምና የሚያውቁት ነገር የለም። ሲምፕሊ
ያው ሙስሊም ነን ይላሉ። እኔም እዚህ አካባቢ ነው የመጣሁት። My parents picked me up from, amongst the 12 children of the house because I was quicker in learning. And so they nominated me to be the religious boy in the family. And they invested in my life. I learned very quickly the Arabic, reading of it and reciting the Quran, reading the Quran in Arabic. That's not Iranian language. በነገራችን ላይ በቤታችን ውስጥ 12 ልጆች አሉ። ከነዚህ መካከል እኔ ለሃይማኖት ተመርጬ ታጨሁኝ በቤተሰቦቼ አማካኝነት ማለት ነው። ምክንያቱም እኔ ለመማር በጣም ፈጣን ነበርኩኝ። እናም ቁርአን እንድማር ተደረኩኝ። በጣም በፍጥነት ነው የተማርኩት። ስለዚህ ቤተሰቦቼ ልጆቻቸው አንዱ ልጅ እኔን ማለት ነው መርጠው ለሃይማኖት አሳልፈው ማለት ነው። At the age of 9, I became famous. People even called me to their, religious ceremonies, and I recited the Quran for them. በጣም የሚገርመው እድሜ 9 ሲሆን በጣም ታዋቂ ሆንኩኝ። በቁርአን እውቀት ከፍተኛ ደረጃ ላይ ስለደረስኩ ሰዎቹ በየቤታቸው ይጋብዙኝ ጀመሩ። You imagine a 9-year-old boy. We learn from childhood that Christians and Jews are unclean. That's written in the Quran. በቁርአን እንደተጻፈው ልጅነታችን ጀምሮም እንደተማርነው ክርስቲያኖችና እስራኤሎች ቆሻሻዎች እንደሆኑ ነው የተጻፈውና ነው እየተማርን ያደግነው። We learned from the mosque and from the community, don't touch them. ከህብረተሰቡ የተማርነው በየመስጊዶቻችንም የተማርነው ይሄን ነው። እነዚህን ክርስቲያኖች እነዚህን አይሁዶች እንዳትነኳቸው፣ አትንኳቸው። You see them, don't shake hands with them. ሰላም አትበሏቸው፣ በእጃችሁ አትንኳቸው ማለት ነው። Because they're unclean, and then you become unclean, you need to rush and wash yourself. ምክንያቱም እነሱን ከነካህ እነሱ ቆሻሻ ስለሆነ እናንተም ቆሻሻ ትሆናላችሁ ተብሎ ይነገረናል። ከነካን በፍጥነት ሄደን እንድንታጠብ ያዘናል ማለት ነው። Before washing yourself, don't touch any Muslim. You make them unclean too. ከመታጠብህ በፊት ሌሎች ሙስሊሞችን መንካት የለብህም። ምክንያቱም ከመታጠብህ በፊት እነሱን ከነካህ እነሱን ቆሻሻ እንዳደረግካቸው ይቆጠራል። This is not unclean. That doesn't mean you haven't made, taken shower. That's unclean spiritually. They are not humankind. unclean ማለት የሚታየው ወይ ቆሻሻው ማለት የሚታየው ቆሻሻ ሳይሆን በመንፈሳዊ ህይወት ነው እና በመንፈስ ክርስቲያኖችና ጁሾች እንደ ቆሻሻ ነው የሚያሳየው ማለት ነው። We also use this, especially from the area I'm coming from. People use these two words, word Christian and Jew as swear words. Two Muslims fight with each other. They call each other Christian or Jew. በዚህ ምክንያትም በተለይ ምን በመጣውበት ከሰሜኑ አካባቢ በቃ እንጠቀምበት ነበር ይሄን ነገርና እንዲሁ ለመቀላለድም እንትን ስንል እንከፋፈልና ግማሹን አንተ ክርስቲያን እንለዋለን፣ ግማሹን አንተ ጁሽ ነህ ወይም እስራኤሎች ነህ አይሁድ ነህ ብለን ስያሜ እንሰጥና እንደዚህ የቆሻሻ ምሳሌ እናደርጋቸዋለን። And government, with Saddam's government, did that 8 years. Iranian government was calling Saddam a Jew in the war, and Saddam was calling Iranian government a Jew. እንግዲህ ኢራንና ኢራቅ ጥል ነበሩ በተወሰነ ጊዜ። ስለዚህ የኛ ኢራናውያን ሳዳም ሁሴንን የኢራቁን የወቅቱን የኢራቅ መሪ ማለት ነው እሱን ጁሽ ነበር። እነሱም በተቃራኒው ኢራኖችን እነዚህ ጁሾች ናቸው ይሉ ነበር። ማለትም ያው የጥላቻ ንግግር ማለት ነው። So that's the mindset of people. You're brainwashed from childhood that they are not humankind and they deserve to die, and you do not feel for them, unfortunately. እንዲህ ነው ያደግነው። እንግዲህ እንዲህ የተነገረን ያደግነውና በዚህ ምክንያት ያው በሞት እንዳለባቸው እናምናለን። እንደአጋጣሚ ደግሞ እንዳንፈራቸው አድርገው ነው ወላጆቻችን ያሳደጉን። I'm coming from there and I glorify his name that he changed my life and my family. ዛሬ ነው የመጣሁትና
የዚህ አይነት አመለካከት በነበረው ለእግዚአብሔር ምስጋና ይግባው ተቀየር ያለው አሁን his life. I have stories with him. That's not my work to come to him. He has really brought me. I have stories with him from since I was a young lad, from the year 7. I was 12 years old. አሁን ከዚህ ቁም የምነግራችሁ አሁን የመጣሁት በእኔ ኃይል አይደለም። ይሄ የእግዚአብሔር እቅድ ነበር ነው ወደዚህ የእግዚአብሔር እቅድ ደግሞ የታየው ከእድሜ ከ7 ዓመት ጀምሮ እድሜ 7 ዓመት እያለ ጀምሮ ነው። First story started with Jesus. One day in our sport hour, we were playing in the playground of the school. 7 boys got together, trying to play with each other. 7ኛ ዓመት ያለው ከልጆች ጋር እንጫወት ነበር ኳስ እንጫወት ነበርና 7 ሆነን ነበር የምንጫወተው እዛ ነው እንግዲህ የኔ ታሪክ የሚጀምረው trying to find also a game to play with each other. One of the boys said, I know a game. He took a paper from his notebook, divided in 7, went in the corner, wrote something inside each, folded them, rolled them very well, and came to us and mixed them very well. He said, this is the game. Each one of us going to take. ከጓደኞቻችን ውስጥ አንዱ ጨዋታውን ለመጫወት እኔ አስጀምራለሁ አለና ወረቀቶችን ውስጥ የሆነ ነገር ጻፈና ተቀለለ እጣ እንዲወጣ አደረገ። ወያንዳንዳችን አንዳንዷን ወረቀት እንመዛለን ማለት ነው። የሚደርሰንን ጨዋታ እንጫወታለን ማለት የመጫወት ግዴታ አለብን ማለት ነው። One and open in turn. The things written inside each, he said, shows our future. So we እዛ ወረቀት ሲጻፉት ወደፊት ሆነ የምትችለውን የሚያሳዩ ናቸው እና ወደፊት ልንሆን የምንችለውን ወይም ወደፊታችንን ነጣፈንታችንን የሚያሳዩ ናቸው እዛ ውስጥ የተጻፉት ተብሎ ይታመናልና እንደዛ ነበር የተጻፈው። Took one and then we were fighting with each other who should be the first, second, third or the last one. Some of us were fighting to be the last one, but I succeeded. I was the 7th one. We were in year 7 boys. I was the 7th one opened it. እና አብዛኞቻችን በዚህ ጣወጣት ላይ መጨረሻ ለመሆን ነው የምንፈልገው እና እንደገጣሚ ነው እኔ 7ኛ ነበርኩኝ የ7ኛው ወረቀት ለመውሰድ እድለኛ ነበርኩኝ የመጨረሻው ወረቀት አነሳው ማለት ነው። First one open, there was written, you'll become a teacher. We tried to make our time fun with each other, jumped, clubbed. ተከፈተ አንተ አስተማሪ ትሆናለህ ተባለ ዘለን ደስ አለው ምናምን For the excitement, the other one you'll become a mayor, the other one you'll become አንደኛው የከተማ ከንቲባ ትሆናለህ ተባለ ሌላኛው ደግሞ an engineer or army officer ሌላኛው ደግሞ ኢንጂነር ወይም ደግሞ ወታደር ትሆናለህ እየተባለ እንዲያወጣ At the end I opened mine, there was written, you'll become a Christian. በመጨረሻ የኔ ወጣ ነው መጨረሻ ላይ ነበርኩት የጻፈው ግን እንዲህ የሚል ነበር አንተ ክርስቲያን ትሆናለህ No fun anymore. ከዚህ በኋላ ምንም ደስታ የለም I was embarrassed. I was more religious than them, full of shame. እኔ በጣም የእምነት ሰው ስለነበርኩኝ በጣም ሀፍረት ተሰማኝ Angry. My ተናገርኩ face changed. ፊቴ ሁሉ ተለዋወጠም And I said, I have to go and kill this boy. ከዛ በኋላ ምን አልኩኝ ይሄን የጻፈውን ልጅ መግደል አለብኝ አልኩኝ I attacked him. He screamed. I said, I'm going to kill you. Why did you write this for me? ጥቃት አደረስኩበት ተናገርኩትም ለምን እንደዚህ ብለጻፍክ አልኩት He was crying. He said to me, did I write that for you? እሱ ግን እያለቀሰ እኔ ላንተ ነው እንዴ ጻፍኩት ሲል ጠየቀኝ Didn't see I mixed them very well? እኔ ወረቀቶች ጋር በደንብ ተቀላቀላቸውና አይታል I could have taken that. It's your problem. It's your future. You're blaming me. ይሄን እናጠይቀኝ ይሄ ያንተ ችግር ነው ይሄ ስላንተ ወደፊት እኔን አጠይቀኝ እኔ ጥያቄ አይደለም ይሄ ያንተ ነው
He was right. He didn't put in my hand. He was right. ትክክል ነበር። እሱ እጄ ላይ አላስቀመጠውም እና ትክክል ነበር። That's the reason I didn't kill him. But I did not play with him anymore. በዛ ምክንያት ልገለው አልፈለኩም ተውኩት። ነገር ግን ከነሱ ጋር መጫወት አልፈለኩም። ከዛ ሰዓት በኋላ መጫወት ከነሱ ጋር አልፈለኩም። I went and found in a corner, sat there, cried and wept. Cried. ከዛ ወደ ጥግ ሄድኩና ራዘን ቁጭ ብዬ ማልቀስ ጀመርኩኝ። Allah complained to him that you embarrassed me in front of this boy. አላህ ምን አደረኩ? So that was my first story. I finished my high school, entered the university. In the university, I became a radical Muslim. በቃ እዚህ ላይ ነው እንግዲህ ታሪክ የጀመረው። ከዛ ወደ ዩኒቨርሲቲ ሄድኩኝ፣ ዩኒቨርሲቲ ጨረስኩኝ። ከዛ አክራሪ ሃይማኖተኛ ሆንኩኝ። Followed Ayatollah Khomeini. Ayatollah in that time was in Iraq because he was Shiite and Saddam Sunni. ከዛም የአያቶላ ተከታይ ሆንኩኝ። አያቶላ በወቅቱ የኢራቅ ውስጥ ነው የነበረው እና የሱ ተከታይ ሆንኩኝ። You need to wake up really. ወገኖች እዚህ ላይ ጥንቃቄ ታድርጉ ይገባል፣ ታስቡበት ይገባል። But they didn't know that Islam doesn't let anyone to become a sincere friend with you. Oh, through their help, we didn't know that. We thought that's a miracle of Allah. And through his guidance, we overthrow the most powerful king in the Middle East. And the king escaped. እና የኛ ቅድ ምንድነው በወቅቱ የነበረው በመካከለኛው ምስራቅ በጣም ጠንካራ የሆነ መንግስት ማቋቋም ነበር አላማችን፣ እስላማዊ መንግስት። Until you get, to the power. We didn't know that zealous Muslims, young people, I was reading the Quran from the beginning to the end without understanding what Quran is saying. ቁርአንን ከመጀመሪያ እስከ መጨረሻ ያለምን ሳልረዳው አንብቤ ጨርሼዋለሁ፣ ግን አልተረዳሁትም። Because it's in Arabic, you just get the blessing when you recite that in Arabic. ምክንያቱም የተጻፈው በአረበኛ ነበር። I was invited with 2 others to start a revolutionary army. ከዛ በኋላ እኔ ታዋቂ ሆንኩ ስለመጣው በአገሪቱ ብሔራዊ ጦር እንድሰራ ግብዣ ቀረበልኝ። መሳተፍ ጀመርኩ ማለት ነው። This is me here. ፎቶ አሳያችሁ። ፎቶ እያሳየሁ This is the word produced in Iran first. We were Hezbollah. We wanted Hezbollah means the party of Allah. ከዛ ሂዝቡላህን ተቀላቀልኩ ማለት ነው። የሂዝቡላ አባል ሆንክ ማለት ምን ማለት ነው? የአላህ ወይም የእግዚአብሔር አባል ሆንክ ማለት ነው። የሱ ፖለቲካ አባል ሆንክ ማለት ነው። The hosts of Allah. And we were called to start the revolutionary army. The major goal of the revolutionary army was to go and capture Israel, to make Israel as a capital state for all Islamic world, and with that to attract the attention of wide spectrum Muslim in the world and say to them, you have to start from wherever you are to fight against Christians and Jews. የሂዝቡላ ዋናው ዓላማ ምንድነው? እስራኤልን ወሮ መያዝና አጥቅቶ እሷን ተቆጣጥሮ በቃ ከዛ በኋላ ዋና የእስልምና መዲናችን እዚያው አድርገን ለዓለም ሙስሊሞች ለማሳየት ነው። እናንተም ተነሱ፣ በአካባቢያችሁ ይሄን እንደዚህ ነገር አድርጉና ተቆጣጠሩ ለማሳየት ነው። ያ ነበር ዋና ዓላማችን። To do that we needed to establish our army in a country nearby. So we started Hezbollah in Lebanon. ለዚህም እንደረዳን ወታደራዊ ተቋማችንን እንደዛ በቦርደር አካባቢ በእስራኤል ድንበር አካባቢ ለማቋቋም ነው የፈለግነው። እንደዛ አደረግን ማለት ነው። Iranian started Hezbollah there. Iranian paid now to Hezbollah. ለዚህ ነው እንግዲህ ኢራኒያን ለሂዝቡላ የሚከፍሉት። ለዚህ ነው እንግዲህ ኢራኒያን ሂዝቡላን ያቋቋሙት። Hezbollah's boss is in Iran, Hezbollah in Lebanon. የሂዝቡላ አለቃ የሚኖረው ኢራን ውስጥ ነው። ለዚህ ነው ኢራን ውስጥ የሚኖረው። And so that was
one of the major goals of this army. That again there, this is me here praying in a mountainside, Islamic prayer. 3 boys are following me in that prayer. You see 2 boys are sick. እዚህ ፎቶ እያሳየ ነው የሚገኘው። እሱ ከፊት ቆሟል፣ ከኋላ ሌሎች ወታደሮች ቆመዋል። የሂዝቡላ ወታደሮች ማለት ነው። የተቀመጡም አሉ። እሱን እያሳየ ነው። They are moderate Muslims. We were trying to make them radical in 5 or 10 minutes. ከፎቶው እንደምንረዳው ይላል 2 ወጣቶች ቁጭ ብለው ነው የሚታዩትና እነዚህ ልጆች ምንድነው ሞዴሬት ናቸው፣ መካከለኛ ናቸው። እንደኛ ጽንፈኛ ያልሆኑ ሰዎች ነበሩና አሁን እዚህ ጋር አምሯቸውን ወደ ጽንፈኝነት እንዴት መቀየር እንዳለባቸው እየሰራንባቸው ነው እና ተከታዮች ይላል። Many people think, wow, this radical Muslim have started a lot. Now I think every Muslim from childhood learns how to be anti-Christian, anti-Jew. So they have to some extent. And then you need really to work a little bit, to make them radical, especially when they live in an environment that's full of radical Muslims there. እንደ አጋጣሚ ሆኖ ማንኛውም ኢራናዊ ከልጅነቱ ጀምሮ በቃ እንዴት ክርስቲያኖችን ማጥፋት እንዳለበት ያውቃል፣ ይማራል፣ ይፈልጋል። ነገር ግን በጣም እንደ ጽንፈኛ ለመሆን ግን አካባቢው ያለን ሰዎች በተለይ ዘካይ የሰራይን ሰዎች እንዴት ጽንፈኛ መሆን እንዳለባቸው ተጨማሪ ነገር እንሰጣቸዋለን ማለት ነው። በእርግጥ እነሱ ያው ጥላቻ በክርስቲያኖች ያላቸው ጥላቻ ከልጅነትም ጀምሮ ይዘው የመጡ ስለሆነ ትንሽ ነገር ነው የሚያስፈልጋቸው። Something also is so important for committed radical Muslims. ራስን እስከማጥፋት የሚደርስ መስዋዕትነት የሚከፍሉ አማጺዎችን ወይም ጽንፈኞችን ማፍራት ነው እቅዳችን። After that I became involved with mobilizing young boys and girls for our second major goal. That's my photo there. በዚህ ምክንያት የኔ ስራ እንግዲህ አንዱ ስራ ይሄ ነበር። ወንዶችንም ለዚህ ዋና ተግባር እንዲዘጋጁ ማድረግ ነው። ጽንፈኛ እንዲሆኑ ማዘጋጀት ነበር። ከፎቶ የምታዩት እያዘጋጇቸው ነው። ይታያል ፎቶ። Photo shows 3 of us there. Our second major goal was to destroy America. ሁለተኛው እቅዳችን ደግሞ አሜሪካንን ማፈራረስ ነበር። To do that we needed to mobilize all our young boys and girls. ይህ ለማድረግ ደግሞ ሁሉንም ወጣቶች፣ ሴቶችም ወንዶችም ማንቀሳቀስ አለብን። Why America? Because America is a superpower Christian country in the world. ለምን አሜሪካን ግን? ምክንያቱም አሜሪካ የክርስቲያን ዓለሙ የስልጣኔ የክርስቲያኖች ዋና መሰረት ስለሆነች። That's embarrassing to Islam. A Christian country superpower, Islam is going to be superpower. Islam should be. ስለዚህ በአሜሪካ የሚመራው ዓለም ከፍተኛ የሆነ ኃይል አለው፣ ግን እስላም ነው ከፍተኛ የሆነ ኃይል ነው የሚገባው። ተሰሚነት ያለው ኃያል መሆን ይገባው እስላም ነው ብለን ስለምናስብ ነው። America has many, army agreements with many countries, including Australia, helping many countries. If we destroy America, then it's easier to capture other countries. ስለዚህ አሜሪካንን አጠፋህ ማለት እሷ የምትረዳቸው አገሮች አስቆምክ ማለት ነው። ያ ማለት ደግሞ ሌሎች ተዳከሙ ማለት ነው። ከሷ እርዳታ የሚያገኙ አገሮች ተዳከሙ ማለት ነው። Reason we attracted the attention of many young boys and girls and took them to the army camp and taught them the terrorist techniques in the future to send them as students or through different channels to Western countries and especially America. ለዚህም ነው እንግዲህ የተለያዩ ሴትም ወንድም የሆኑ ወጣቶችን ወስደን እያሰለጠንን ራሳቸውን ማጥፋት እንዴት እንደሚችሉ እንዴት እንደሚሆኑ እናሰልጥናቸዋለን። ከዛ በኋላ በትምህርት ሊሆን በተለያየ መንገድ ሊሆን ይችላል ወደ አሜሪካ ወደ አውሮፓ ለመላክ እና ማሰልጠን ጀመርን ማለት ነው። Fulfill our goals. This is my wife. She was also a radical. በዚህ መንገድ ነው አላማችንን ላሳካ ያሰብነው። እዚህ የምትመለከቷት ባለቤቴ ነች። ጀሃዲስት ነች፣ ጽንፈኛ ነች። ባለቤቱ መሳሪያ ይዛ ትታያለች። A Muslim, a fiery girl. I said, wow, this is mine. Because every leader who thirsts for the blood of others should have really such a lady, to fight
side by side. እቺ ጎበዝ ተዋጊ ነበረችና ከዛ አየዋትና እቺማ የኔ ባለቤት መሆን አለባት ብዬ ወሰንኩኝ። ያው እንደምታውቁት ማንኛውም መሪ የተሻለውን ይመርጣልና እኔም ሳያት በቃ እቺ ጎበዝ ተዋጊ ነች የኔ ሚስት መሆን አለባት መረጥኳት። Our marriage was held in the mosque. That's not popular in the Middle East. For the sake of Islam, we wanted really to bring the culture of Muhammad to our time. Mosque should be the center of everything. ታውቃችሁ ያደረግነው በመስጊድ ነበር። አልተለመደም በመስጊድ ማድረግ። ነገር ግን ይሄን ነገር ወደ ዓለም ሙስሊሞች ማምጣት ፈለግንና ይሄ መለመድ አለበት በስላሰብን በመስጊድ ጋችንን አደረግን። ሁሉም ሙስሊሞች በመስጊድ ማድረግ ነበርባቸው እንዲማሩ ነው የፈለግነው እኛ። You have to teach your followers, especially two important things should be in the mosque, start from the mosque. ስለዚህ ተከታዮችን በተለይ ማስተማር አለብህ አንተ አድርገው ማለት ነው። ሁለት ነገሮች በመስጊድ ውስጥ መተናወድ ነበረባቸው። First one is jihad, fighting against non-Muslims. የመጀመሪያው ነገር ጂሃድ ነው። እስልምና ያልሆኑ ሰዎችን ማጥቃት እንዳለበት የሚያሳይ ጂሃድ ማድረግ። A fortified center for Muslims. ይሄ ነው ሴንተሩ ዋናው ማዕከሉ 45 ማዕከላት አሉ። Not many Muslims really go to mosque for that reason, but በእርግጥ ብዙ ሙስሊሞች ወደ አይሄዱም በዛ ምክንያት ነው እንጂ ግን አይሄዱም። The leaders know that. And the committed radical Muslims know that this is the place for us in the future. We will kill these people. I think I don't need to teach you. You see from Iraq, even Shiites and Sunnis are killing each other that start from the mosque. እና ያው አገዳደሉም ሁሉ ነገር የሚጀምረው መስጊድ ላይ ነው። ይሄን ለነገሩ ነው ያላስተምራችሁም የምታዩት ነው። ታቅምና ሁሉ የምታዩት ነውና ብዙም አልነግራችሁ ስለዚህ ጉዳይ የምታውቁት ነገር ስለሆነ You know, they killed the people in Indonesia. Just clergy spoke in the mosque and they went out and killed. Just, 2 years ago they were going to kill 4 Christian girls. One of them survived. Just started from the mosque. እንደምታውቁት መገደል በኢንዶኔዥያም ባለፈው ያያችሁት ነው። 4 ክርስቲያኖችን የገደሏቸው በእርግጥ አንዷ ተርፋለች። እኔ የሚያርጉት ያው ሁሉም ነገር የሚነሳው ከመስጊድ ነው። For that reason, that was the major reason, one of the major reasons. The second one involves non-Islamic countries. ይሄ ነው እንግዲህ ያው አንደኛው ምክንያት ማለት ነው። ሁለተኛው in the Quran is written non-Islamic countries. ሁለተኛው እቅድ ሙስሊም ያልሆኑ አገሮችን የሚያካትት ነው። in the Quran is written world is yours to Muslims. በቁርአን እንደሚል ነገር ተጽፏል። ዓለም የእናንተ ነች የሙስሊሞች። Even the land you haven't put your step in. Chapter 33 verse 27. That country after that is an Islamic country. በቁርአን ምዕራፍ 33 ቁጥር 27 ላይ ተጽፏል። እንደሚል ቃል አለ። Islamic doctrine also, you have to prove that this country is mine. You have to build your mosque there. ስለዚህ ያ ሀገር የዓለም ሀገር ያንተ መሆን አለበት ካልክ ያንተ መሆኑን የምታረጋግጥበት መንገድ መሆን አለበት። ያ ደግሞ እዛ ቦታ ላይ መስጊድ According to Islamic doctrine, if you build a mosque in a country, that country after that is an Islamic country. በቁርአን ህግ ወይም በእስልምና ህግ ምን የሚል ነገር አለ? በአንድ ሀገር ላይ መስጊድ ካቋቋም ያ ሀገር እስላማዊ ሀገር ነው። So is there any mosque in Australia? ስለዚህ በአውስትራሊያ መስጊድ አለ? Islam says it's not yours. Also, your ስለዚህ ይሄ ካልሆነ ያንተ አይደለም። Not a true citizen of this country. You're a second class citizen. ስለዚህ እዛ ሀገር እየኖርክ መስጊድ ከሌለ አንተ ትክክለኛ ነዋሪ አይደለም፣ ሁለተኛ ዜጋ ነህ። ዋና ዜጋ አይደለም። Again, you better go and read the Quran. It's easier now.
እኔ ሙስሊሞችን ለመናገር አይደለም፣ ግን ሄዱና ይሄን ነገር ቁርአን ላይ እዩት። ቁርአን ላይ ማየት ትችላላችሁ። ከዚያስ የኢራናዊው ዶክተር ምስክርነት ይቀጥላል። ይህ የቅዱሳን ድምጽ ነው።